Гуной тайпа кху махкахь девзаш ду. Хамой Тимур веанчу хенахь, эццу хенахь лахара хьал Нашха даьхкинера, Нашхара хьа кхуза веанера аьлла, иштта ю вайн истори. Нашхара дӀа ЧӀебано, Гуно болу гӀарбий ворхӀ кӀантах ши кӀант дӀавахара аьлла яздина ду. Иза са хӀинца оха лагарничи 26-гӀа, 25-гӀа да ву нислуш хьал ду. Гуной мохк хӀокху лакхахьа долуш тайпанашна юкъахьа уггар боккха мохк бу кхуьнан. 43 юьртахь тахана тхуна къаьстинарг гуной тайпана нах бу догӀун, дехаш Ӏаш догӀун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀокху Ӏилманчаш дийцарехь а, кийрош долу хӀуманашца а, хьалхалера хӀуманашца а вай эцу ДегӀабина олучу меттехь долу чурт 2000 сов шо хан йолуш ду аьлла, Ӏилманчаш тешалла дина ваха диллина ду иза, эцу гондахь доккха а кешнаш ду иза, доккха хӀума ду, кӀезиг хӀума а дац. Вайна хӀинца эцу дукха хан йоццуш нашхойн тептарш тӀехь яздина карийна ду, 82 поколени хьалха хуьлу-кх и, 2000 сов шо хьалха Нашхара дӀа ЧӀебано, Гуно боху гӀарбий ворхӀ кӀантах ши кӀант дӀавахара аьлла яздина ду. Оцу хене и вай дуьйцуш долу чурт догӀу, хӀара Эрти ю цигахь, Эртин корта олуш меттиг ю. Дуккха а зӀенаш ю цигахь, Ӏилманчаш оцу болх бийр бу кегийчара, вай оцу болх байта, вай цунна гӀайгӀа бан а безар бу кегийнаш вай деша а бахийташ. Ӏилманчашца кхин вахь, вай гӀуллакх ледара хир ду. ХӀинца вай дош Ӏамкъотар веанчу Увайсе лур дара. Берриш марша а догӀийла, Дала шен дуьхьа дойла вай вовшахкхетар. Адам вовшахкхетар чӀогӀа Далла гергахь деза ду, иза вай дикачу наха хьадийцина, вай вовшахкхетар деза ду, вовшийн яххьаш гар деза ду, гергарло тодар, гергарло карладаккхар. ХӀокхунах беркат долийла, вайна хууш ду, зе а зийна, хӀара цхьаьнакхетарх беркат долу. Дала тӀаьхье беркат йойла. Кегийчарна хӀара меттиг йовзийтар, кегийнаш кхуза хьатекхабар, кхуза хьабалабар, хӀара юрт гайтар, тӀаккха шен дайша хӀун нах хилла, муха бусулба нах хилла, муха къонахий хилла, дикачу нахана улле теӀаш, дикачу нахера ирс оьцуш хилар, тӀаккха хӀара меттиг йовзийтар, муьлххачунна тӀаьхьа дукха шен тӀаьхьенна хӀара йовзийтар, ша хьенан ву ца хиъча, шен орам ца хиъча, хӀокху махкахь йолу шен юрт ца хиъча, хӀокху юрт чу а веана, жима урамашкахула волавелла ирс оьцуш ца хилча, цуьнан доьзалшна хӀун хуур ду, церан тӀаьхьенна хӀун хуур ду? ХӀума хуур дац царна. Цхьаммо ван а веана, хьо хӀара ву хьуна, хьо и царех ву хьуна, хьо важа ву хьуна аьлча, цо дуьйцучунна тӀаьхьа дӀагӀур ву и стаг. Бакъду, хӀокху меттехь, хӀокху ДегӀастан чохь ширачу юьртах уггар шира юрт йий те аьлла, шира юрт ю хӀара, хьалхалера юрт ю хӀара Гуьна хьадийцарехь. ТӀаккха иштта кхуза вара хӀара болх, Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хила волчу Дала. Вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла, кхуза аша беана болу некъ къахьегна кхуза веанчу стага. Дала шен дуьхьа дойла шу, Дала зерат дойла шуна. ХӀара юрт хӀокху бухахь бехаш болу бахархой, боккъалла а и веза хила волу Дела реза хуьлда шуна. Кхузахь хӀара хьалхалера гӀиллакхаш лардеш, кхузахь долу хӀума лардеш, кхузахь тӀебогӀучарна бух латтош, валлай, окхара беш берг боккха болх бу. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Дерриге марша догӀийла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долчу къамелехь, шен хьадисехь боху: «تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم». Аша шайн тайпанаш Ӏамаделаш шайна, иштта тайпанаш Ӏамаделаш, шаьш гергарлонаш хӀуттун долу шеца, вовшийн довзар, шайн дай бовзар, шайн бух бовзар, и мича хӀуманна пайде ду аьлча, вовшийн гергарлонаш хӀоттар дуьхьа ду-кх. И хоуьйту-кх вайна оцу Элчан хьадисо, Ӏалайхиссалату вассалам. Тайпанаш довзар, тайпанаш таллар, царна тӀаьхьа кхиар бусулба дино, шариӀато вайгара лоьхуш долу хӀума ду иза. Ӏеламнаха цхьаболчара цхьадолчу меттехь И тайпанаш довзар, и Ӏилма хаар важиб долуш меттиг а хуьлу аьлла, суннат долуш меттиг а хуьлу аьлла, фарз кифаят долуш меттиг а хуьлу аьлла. ТӀаккха и хӀуманаш мичахь перз хуьлу, мичахь суннат хуьлу дийца вай доьлча, даьстина дийца доьлча, вай хан яхлур ю, и дуьйцур дац вай. Делахь а, вайн коьртаниг хаа дезарг хӀун ду? Тайпанаш лахар, таллар, оцу тӀехь болх бар, яздеш дерг яздар, и ша дерриге гергарлонаш хӀоттар ду, гергарлонаш хӀоттар вайгара шариӀато лоьхуш ду-кх. Дино лоьхуш ду-кх вайгара иза. Иза еза Ӏамал ю, цунна мела хир болуш бу-кх тӀаккха. Делан Элчано хетта а хӀоьттина-кх, леха а лехна-кх гергарлонаш, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел генара гергарлонаш Элчано лехна хьуна аьлча, Делан Элчано шен дин даржа а доьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша толам баккха а воьлча, кехаташ дахьийтина паччахьашка. Цул тӀаьхьа, ша кхелхинчул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стаго, муьлххачу стаго ша весет деш хилча, весет деш долу хӀума хӀун ду? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен буха буьсуш болчу нахе шен уггаре лазаме долу хӀума, уггаре шена хила лууш долу хӀума весет до-кх стаго, шел тӀаьхьа хӀара делаш олий. Элчано весет дина-кх. ХӀун весет дина цо? Оцу къибтий къомаций гергарло ду шуна вай, цаьрца дика хилалаш аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къибтий къам хӀун къам ду хьуна аьлча, оьрсийн маттахь аьлча, копты олу царех. Мисар-махкара, Египтера къам ду иза. Элчано дуьйцуш долу и хӀун гергарло хилла хаьий шуна аьлча, Элчанна дайшех ву-кх ИсмаӀил-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар кӀант ву иза. ИбрахӀим-пайхамар хӀусамнана хилла ХӀаджар, оцу ИсмаӀил-пайхамар нана. И ХӀаджар оцу къибтий къомах хилла-кх. ТӀаккха Элчанна а, ИсмаӀилна а юкъахь мел хан ю хаьий шуна? ХӀокхахь историкаш бу царна хьалха ала, со галвала там бу, а со схьамоттарехь, 2000, 3000 шо хан герга оцу юкъахь хан ю цаьршинна юкъахь. ИсмаӀил-пайхамар тӀера, Ӏалайхиссалам, вай Элчанна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу юкъахь 2000 шо, 3000 шо герга хан иштта дуккха зама яьлла оцу юкъахь. Оццул генара гергарло хилла-кх Элчано хьехош дерг. Цаьрца гергарло ду шуна вай, цаьрца дика хилалаш аьлла. Элча кхелхинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчан асхьабаша лардина и гергарло. Мисар-мохк бусалба наха баьккхинчу хенахь Ӏумаран заман чохь, Дела реза хилийла цунна, бусалба нехан амир волуш волу Ӏамр ибн ал-Ӏас цига кхаьччу хенахь, оцу Мисар-махка паччахье къамел деш хилла цо. Оцу Ӏамрс аьлла-кх оцу Мисар-махка паччахье, Мукъавкъис олуш хилла цара цунах: «ХӀай Мукъавкъис, тхоьга Дала ваийтинчу тхан пайхамаро шуьца дика хила аьлла весет дина-кх тхоьга», — элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано иштта весет дина шайга аьлла. Мукъавкъисо теллина тӀаккха, и хӀун гергарло ду цо Элчано хьехийнарг аьлча, оццул генара гергарло шу дуй шайна хиъча, пайхамар воцучо хуттур долуш гергарло ма дац иза, элира тӀаккха Мукъавкъисо. Пайхамар ша ца хилча, цо и гергарло хьехор ма дацара, хуттур ма дацара цо. Оцу къамело вайга хӀун хоуьйту? Пайхамар ша дикачу наха бен хуттуш дац генара гергарло. Кхечу къаьмнийн истори, культура йовзинчул тӀаьхьа шен къоман истори, культури тӀе юхаверза веза. Вай къоман ханчара нахана Казахстане вай цӀа даьхкича, нуьйда дӀаяьккхича эхь хир долуш хӀума дара. Амма шен къоман хӀуманаш хууш ца хилча, чет даьстина лела ца везий ца хууш ца хилча, тӀаккха нохчий муха хир ду? Ӏехош, Делан неӀалт хиларг вайна тӀехь болх беш ма ду вай, Ӏехадалар ма ца дезара. Цундела оха Сайпуддица а, Мухьидица а цхьа хӀуманаш сатуьйсуш ду тхо, Дала мукъ лахь, юха шарахь вай Далла а дойла цу хенахь хӀокху гуьнахь, и хӀуъа хилахь, жужицу хилахь, Дала мукъ лахь. И хьуьнарш меттах догӀур ду вай кхузахь, хьовсур ду вай хӀокху. Дала аьтто бойла, Дела реза хуьлда ладогӀарна. ГӀазкхи олуш ду маргинал, ша муьлхачу тайпана ву, мичара ву, хӀун ду ца хууш бу. И адамаш баш самукъане ца хуьлу сан, масала, ойла, ша мила ву ца хууш волчу стагца къамел а ца до сан, шен да, деда, вари да ца хууш волу, вай нохчийн ворхӀ да ца хууш верг нохчи ца лоруш а ца хилла, ша мила ву хаийтар. И мехала ду и, тӀаккха а аса юха а боху, иза кураллица дац, гуной нохчийн къоман цхьа дакъа ду, Ӏилманчаш ма-дийццара, ледар а ца гайтина. Вайна тӀехь болх беш нах бу, вай нийса новкъара дӀадоху. Вай нохчий дуй хаа деза вайна. Вай декхар хӀун ду хаа деза. Вайна тӀехь доккха дукъ ду, хӀара дуьненан дай хила безаш бу нохчий. Аша пурбалахь, Суданехь хӀинца цхьа ах шо хьалха дӀаваьлла Шумарш. Хьафиз хилла и, генералиссимус хилла и. Цхьана шарахь президент дехар а дина, цхьана шарахь хӀуттур ву ша аьлла дӀаваьлла. Вай Нохчийчуьра цхьа кӀант цига библиотеке чоьхьа ваьлча, хьалагӀаьттина хӀара. Оцо цецваьлла тӀе а веана, элира боху, ша вевзаш гӀаьттира, ла а гӀаьттира, шена-м ца вевза хьо, тхан вари дай гӀиллакхаш ду кхуьш аьлла. Цо корта а ластийна, элира боху, валлахӀи, дац. Дала шен езачу хазачу ялсамани чуьра хьадайтина хаза гӀиллакхаш ду кхуьш аьлла. Тахана хьалагӀатта везий, ца везий, суна-м цхьа цӀийца ма дара и нохчий воккханиг. ТӀе валлалц Ӏад ца Ӏаш, вогӀу гича хьалагӀаьттина, ваша хьо вогӀуш ву, салам лохьа цкъа хьалха, де дика хуьлда хьан, алий. Цкъа а нохчийн къоман эпосехь, иллешкахь гӀиллакх доцуш волу стаг къонах лерина ма вац. БугӀа алара онциг, бугӀанаш, бежнаш ду бугӀа. Ткъа къонах гӀиллакх долуш хилла, тӀаккха бисина къонах, юкъарчу хӀуманна бала а болуш, шен киса дуза а ца гӀерташ. Иштта тахана и, тахана хӀокхара лелош долу хӀума жим-жим, шадерг дийцина цхьана дийнахь вер ма вац и. Хьо къонах велахь, замане охьа ма техавайтахьа хьо, зама ю бохуш, иблис ма ду и болх беш дерг вайна тӀехь. ХӀара эвлаяаш лелла еза меттиг ю хӀара. Эвлаяийн нур ду кхузахь. Дала иман чохь нисдойла, Дала къинхетам бойла. Гуной тайпа кху махкахь девзаш ду, тӀаккха вайн дайша хьадийцарехь а, тӀаккха хууш болчаьрга хиттина оха, Ӏелам нах а хилла кху гуьнахь бехаш, гуной тайпана а болуш, цара дийцарехь а, цара дина йозанаш а ду, ткъа Ӏаьрбийн график ю, и цунах пайда а оьцуш дина йозанаш а ду, тептарш олура церах догӀуна хьалабаккхийчара. ТӀаккха цара хьадийцарехь а, гуной кхуза бахкар, кхузахь Ӏар маца хилла аьлчи, вай монголаш баьхкина хан ю, АстагӀа Тимир олура вай цунах, и АстагӀа Тимир веанчу хенахь, Хромой Тимур. Иццу хенахь лахара хьал Нашха даьхкинера, Нашхара хьа кхуза веанера аьлла, иштта ю вайн истори. Кхуза муха веана аьлчи, оцу Нашхахь долу адам ма совдаьлчи, кхиъчи, цигахь меттигаш, Ӏар, дахар, тӀаккха йол хьакха меттиг, е меттиг жима елла, тӀаккха шен-шена Ӏа меттиг, баха меттиг лаха дӀасабахана нах. Иштта догӀуна нохчийн махкахой аьлла, иштта цӀе а тиллина, вовшийн довзийтархьама, хаийтархьама, уьш нохчий буй хаийтархьама, оцу лам чуьра хьа а баьхкина, хӀара агӀо эр ду кху нохчийн махка дӀалаьцна дуккха а долчу тайпанаш. Царна юкъахь догӀуна хӀара гуной а, цӀонтарой а, беной а, тӀаккха ширдой а, дукха бу-кх уьш багарбан йиш йолуш догӀуна, царна юкъахь иштта хьадаьхкина ду тхо а. Уггар хьалхара тхан хьавеана да, цуьнан цӀе Гундал олу, Гунаш олу, иштта ши цӀе ю цуьнан, делахь а оцуьнан орам и цхьаъ болуш цӀе ю оцуьнан. ТӀаккха иза сан хӀинца оха вагар вичи, 26-гӀа, 25-гӀа да ву нислуш хьал ду. Вуьш соьл кегийчеран тахана гуношна бевзаш берш шайн 27 8 да ву. Оцуьнан тӀера дуьйна хьа хӀинца охьадагардичи, вайн и стержень эр ду-кх вай цуьнан догӀуна. Иза йолуш ю, кхидолу некъий оцу стержень тӀе кхача безаш бу шаьш догӀуна, гуной бу бохуш болу нах. Бакъ ду, цхьаболу нах шайн и орам бицбелла эр ду-кх вай, баккхийнаш сема ца хилар бахьана долуш, тӀаккха шайн доьзалшка цара иштта ца дийцар бахьана долуш, шайн и дайн орам байнарш дуккха а бу, но царна хаьа шаьш гуной дуй, вай и нах дӀатоьттуш бац, хӀунда аьлча цхьанний стагана а ца лаьа ша воцург ву баха, воцург хила гӀерташ нах бац, ша гуно ву бохуш волу стаг и гуно ву, и ца хила йиш яц, хӀунда аьлча иза цхьана хӀуманна тӀера хьадеана ду цара и, шаьш догӀана тӀеэцна дац. Цундела вай уьш берриг а тӀелоцуш бу, тӀаккха цаьрца долу юкъаметтиг ларъеш ю. ТӀаккха гуной уггар коьрта юрт хӀара вай Ӏаш долу хӀара меттиг ю, Гуьна олуш. ТӀаккха хӀокху гондахь дуьххьара, тӀаккха и Хьаьжин-Эвла йиллина, тӀаккха Марзай-Мехк йиллина, Местный-КӀотар олуш меттиг ю, хӀара кхо-йиъ юрт хӀокху юккъехь ю. Оцу кхаа юьртах Гуьна олу вай. Юха цул тӀаьхьа охьа шуна ма-хаъара Эвтар йоккха шахьар ю, дукха адам долуш меттиг ю иза. И Эвтара гуноша йиллина юрт ю. ТӀаккха эвтархошна, хӀинца иштта эр ду-кх вай, яра гуношна юккъехь доза дац. Мохк а, хӀинца хӀокху оьрсашца доза ду вай, юха охьа оцу гермчигахошца доза ду вай. Кхидолу курчалой олучу нахаца доза ду. ТӀаккха ала мегар ду, гуной мохк а хӀокху лакхахь долчу тайпанашна юкъахь территори эр ду вай цунах догӀана. Уггар боккха мохк бу кхунна догӀана. ТӀаккха кхин цхьаъ ду вай дозалла деш, хӀокху гуной мохк тӀехь Эртин корта бу. Эртина иза шуна ма-хаъара, тахана вайн халкъана, махкана и корта бовза а бевзаш, и лам эр ду-кх вай, гуной лам бу-кх и. Иза догӀана цхьа Ӏилманча мифический корта а бу, да, вай хӀокху дахкале дуьйна а Ӏилманчаш догӀана и буй хууш, и бевзина меттиг ю. ТӀаккха цундела боху аса иштта цхьа тоьлла мохк, тоьлла латтанаш догӀана нисделла гуношна, тӀаккха цунна вай Далла хастам беш ду. ТӀаккха кхидӀа Гермчигахь, аша ма-боххура, Гермчигахь дукха гуной бу бехаш, Чечанахь дукха гуной бу бехаш догӀана. ТӀаккха иштта догӀана, 43 юьртахь тахана тхуна къаьстинарг гуной тайпана нах бу догӀана, бехаш Ӏаш догӀана. Кхузахь уггар дозалла деш дерг хӀун ду гуноша, тӀаккха 1900 шарахь Кишин-Хьаьжа. ТӀаккха цуьнца долу гергарлонаш ду доккха дозалла хеташ тхуна. ХӀунда аьлча Кишин-Хьаьжа кхуза вар бахьана муха хилла? ГӀирма-Хьаьжа бохуш цхьа ворхӀалгӀа да хилла. И ГӀирма-Хьаьжа ша волчу заманчохь 7000 хьаьж дина ву олура, хьаьж цӀа вахана. Меттехь, эццехь оцу ГӀирма-Хьаьжина бевзина оцу Кишин-Хьаьжин дай Ама бохуш хилла. И Ама веана кхузехьа. Оцу Амай кӀант Шовхал хилла, Шовхал кӀант догӀана Киш хилла, Кишин кӀант догӀана хӀара Кунта хилла. ХӀара Кунта вайн дайшца гергарло долуш даима а хилла ву, тӀаккха Керим бохуш хилла, оцу Керима доттагӀа хилла ву Кишин-Хьаьжа. Иштта и бахьана долуш, оцу Керимца долуш гергарло бахьана долуш, Илсхан-Юьртара хьала а веана, кхузехь ваха а хиъна, 17 шо хан-зама яьккхина цо кхузехь. И суфи хилла ву иза, иштта догӀана, кхуза хьала а веана, идеологи эр ду-кх вай цунах оьрсийн маттахь аьлча, иза кхайкхош, иза догӀана, кхузахь болчу нахана устаз хилла, эвлаяъ ша хиларе терра, чӀогӀа догӀана, гуной догӀана, меттахӀиттийна стаг ву Кишин-Хьаьжа, цунна чӀогӀа, цунах даккхий деш ду, дозалла деш ду. ТӀаккха кхин а доккханиг хӀун ду тхуна, оцу гунойца вар сий дар, хӀун ду Кишин-Хьаьжа, шен нана, шен нана ненал мерза хӀун доху дуьнен тӀехь, цхьаллиг цхьанна хӀума ма дац. И шен нана хьа а яьллина, хӀокху гуной махка дӀайоьллина цо, тӀаккха цуьнах зерат а хилла, шуна ма-хаъара догӀана, хӀокху махка ву, хӀокху махках боцчу наха дуккха а бусалба нах хьа а лелаш, зерат деш меттиг ю хӀара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Гуьнахь догӀана тахана дӀахӀуттуш беркате болх бу. Вай вежарий тайпана нах эр ду цунах, гуной вовшахкхетта, вовшийн довзар, тхуш дист, тхуш болх бу беркате дӀахӀуттуш. ТӀаккха и болх бовза а бовза, тӀаккха иштта хьалавеана ву. ТӀаккха вайн долчу дакъана цхьа юьстах латтар нийса ца хеташ, иштта хӀокху истори дӀа а язъеш, иштта тӀаккха вай долуш дерг, вайн хууш дерг деш, я иштта цхьа вежаршца а догӀана, иштта дикачу нахаца а иштта цхьа Дела шен дуьхьа аьлла, иштта хьаладаьхкина ду тхо. Дала тӀаьхье беркате йойла кхо. Дала шен дуьхьа дойла кхо мел лелош дерг. шарахь иштта гулам бу тхан хуьлуш, Дала мукъ лахь. Иштта вовшахкхеташ дика а хуьлу, вовшийн довзар а хуьлу, вовшийн марзо а хуьлу, тӀаккха иштта дика хӀума ду-кх иштта вовшийн довзар. Махкахь йолу ярташка гуной бу вовшахкхетта кхузахь тӀаккха. Уьш вовшийн бовзар, примерно, Ӏилманчаш бу, тӀаккха старейшина эр ду-кх, уьш ша вовшийн бовзуш цхьа. Иштта дика хӀума ду-кх. ШолгӀа шо ду со кхузахь уже волу. ХӀинца кхидӀа иштта Дала мукъ лахь иштта ойла йолуш ву-кх со хӀора шарахь иштта любой иштта вовшахкхеташ гулам болуш. Пётр Антонович Попов бохуш вара тхан историк. Цо элира тхуна урокехь: «Историю своего народа надо знать, а историю других народов надо учить», – аьлла. Любое время эвтар эвлакъахь Ӏаш ву шуна цо. ТӀедахка меттиг ду шуна, вай долу рицкъа а хир ду шуна, шу даьхка хазахетар а ду, шадерш даьхка а даьлча. Массарна Дела реза хуьлда шуна, Дела реза, вай массеран устазаш реза хуьлда шуна. Дала диканца вовшахтоху юха пурба а лойла вайна. ХӀара вай гулам ган а лаьара, довза а лаьара. ХӀара баккхийчара дуьйцуш, хьа ца лоцуш, кегий долуш баккхийнаш дӀаболу дисар. Тхо цхьа 200 шо хьалха дерг охьадовза дуккха а дуьйна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ас доккха дозалла до хӀокху балхах, хӀунда аьлча дуьххьара болх цхьана бехк буьйлабелчхьана дуьйна, цхьа со хӀумма вацахь, со жима валахь, иштта цхьа со шайна улле ийзош, хӀокхара со иштта цхьа мел а карзах вохуш, шайна улле ваккхарна ас хӀокхарна баркалла боху, Дела реза хуьлда Мовсадара, Мовсарара, Мусара. ТӀаккха кхунах боккха пайда а эцна ас. Кегийчаьрга, баккхийчаьрга-м сан дийца хӀума дац, делахь кегийчаьрга кхайкхам бара сан. Вай тахана яххьашка хьаьжча хенахь хӀокху юкъахь иттех стаг гуш ву вайна, дехьа-сехьа гӀалахь хуьлий, дехьа-сехьа кӀошташка хуьлий, вовшах гуш, дистхиларца, цхьа нейтральный общение эр ду-кх вай, цхьа даха даьхьначу гӀуллакхехь салам-далам даларца. Делахь хӀокху хьабаьхкачу хенахь гуш боцуш вай тайпана хилар, тӀаккха юкъахь гергарло хилар, тӀаккха дика хьаьжча хенахь цхьа захалонаш хир ду вайн юкъахь. Цундела кегийчара къаьстина урам новкъахь хуьлу бахарца, бахкарца, балхаца, дешарца, мичча агӀонца само ян еза, тӀаккха ша вистхуьлуш верг мила ву хьажарца. ХӀунда аьлча тахана Дала тӀе ма дойтийла, дош дашера а даьлла, нахана юкъахь, кхечахь гӀала юкъахь хуьлу иза, кхечу кӀоштахь хуьлу иза, ши стаг кӀоршаме дош аьллачу хенахь, кхана Ӏуьллу и шиъ гуно хилахь, кхана Ӏуьллу хӀокху кхаьрга, вай баьрчче Ӏаш бу кхаьрга дер ду и гӀуллакх, тӀаккха вай юьхьӀаьржа долуш дӀадоьрзур ду. Цундела вай само ян еза, вовшах гергарлонаш, тӀаккха самсадаха деза. Жима стаг ша вистхуьлуш гӀо дика Ӏоттаделла доттагӀалла ша тосучу хенахь, муьлхачу тайпано хьаьжна, тӀаккха къестам бан бахьана бохург дац иза, гергарло чӀагӀдар бахьана долуш бохург ду иза. Цундела иштта кхайкхам бу сан кегийрхошка. Тахана вай диъ шо хьалха дуьххьара вовшахкхеттачу хенахь, мелла а ша-кепара сурт дара, тахана кхин а вай географи йоккха хилла, вайгахь хӀинца алсам информаци ю. ТӀаккха, масала, со кхуьу заманчохь суна ца хаьара Чечанчохь 2000 сов гуно вуй. Тахана иза доккха дозалла ду, хӀунда аьлча йоккха шахьарех, хьалхара шира шахьарех, ворхӀазза ягийна, диъазза полный основательно оьрсаша йохийна дӀаяьккхина, иштта юрт ю иза. Тахана рицкъан балхаца вай массо а цхьацца ярташка даьржина ду. Делахь а тхаьш долчу меттехь а, Дала ма-аллара, тарлуш, юкъара барам ларбеш, гӀиллакхаца, оьздангаллица вай дай Ӏадаташ лардан а гӀерташ хьадаьхкина, Дала мукъалахь хӀинцачул тӀаьхьа иштта дӀадаха нийят а ду. ТӀаккха ца хуучунна хаийта бац, иштта цхьа вай къоман политика министерство олуш министерство ю-кх вай, цигахь а замминистр цӀарах ву со. ТӀаккха ницкъ кхочу барамехь со балхахь волчохь, дехьа-сехьа ваханчохь, тӀаккха кхечу регионашкахь, вай СКФО, ЮФО регионашкахь иштта зӀенаш латтор гӀуллакх алсам хуьлу тхан. Цигахь догӀий, мичча агӀо догӀий, тайпанаш тӀедолу хӀума, хӀунда аьлча нохчий оцу тайповой система чӀогӀа йолу дела, бӀешерашкахь вай даржа ца даржаш, вай доха ца дохуш, вай гӀиллакх-Ӏадат а, вай истори я ца йовш, и тайповый система бахьана долуш вай лаьттине а хууш, оцу тӀе гӀерта уьш, хаттарш хуьлу церан. Цигахь вай тайпа билгалдаккха а гӀиртина со гуттара а, цунах дозалла а дина аса, тӀаккха со мича тайпана ву хаийта а лиъна суна гуттара а, тӀаккха кегийчохьашка, кегийрхошка оцу масаллица шаьш долчу меттехь, шаьш муьлш ду, шаьш муьлш ду дӀахаийтинчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа гайта дезаш дерг хӀун ду? Ӏадат, гӀиллакх, оьздангалла. Дастаме хӀума доцуш, духарца долуш, хӀунда аьлча гена кхийда ца вуьгу хьо дадас тхо кхуьучу хенахь. Вуьжа духар дуьхьа ара хӀунда ваьлла хьо, гӀуллакх хьайна тӀе духар духу олий, футболка айваьхна араваьлча а даьлча, тхуна хьехар ду, дов дора. Ткъа иштта вай цхьана бух тӀера хьадоьхкина ду. Вай Дала къайле йойла Илсхан-Юьртара Хьаьжица дукха хӀума дозуш ду вай. Вай ЦӀойтара Ӏовда, Дала къайле йойла цуьнан, вайниг ву. КхидӀа Ӏела, кхин верг, кхин верг, дуккха бу-кх вай эвлаяаш бийца. ТӀаккха вай гуттара а цаьрца хьийзина а ду. ТӀаккха тахана чеченхошка хьадийцачу хенахь, Ӏовдица дукха хӀума Ӏиттаделла гергарлонаш долуш, дукха хӀума хилла. ТӀаккха Ӏела, Дала къайле йойла, лелачу хенахь, ша лелош волчу хенахь, тӀаккха нах тӀаьхьа а хӀиттина хаза, даймехкан маршонна ша лелачу хенахь, цунна гергахь, цунна уллехь, тӀаккха эпсарийн даржехь болуш чеченхой хилла, гуной болуш. Тахана хьабийца а бу уьш, Дала мукъалахь, вай иштта книги тӀехь отразить бийр бу. ТӀаккха иштта вай дозаллий а байна, корта охьатаьӀо меттиг бац кху, Дала мукъалахь. Делахь а вай кегийрхошка кхайкхам бу юха, и корта дозаллица, тӀаккха яхьан хьалатаӀо беза вай цхьанний, хьагӀанний, цхьа а охьатаӀо вай, цхьа тайпа, цхьа тайпа нах вай, вай лахара бу, я вай царел лакхара ду аьлла, хьалатаӀо ца беза корта. Ала мел дезарг аша массара а хӀокху ала а аьлла, со бакъдерг дийцича, тохка кхузахь хилла а вара, кхузахь жима тӀаьхьа дисира тхуна делахь. Даьхкина Дала мукъалахь юха вай вовшахкхетча догӀура со, даьхкина дика а ду. Доккха дозалла ду-кх со гуно хилар а, иштта шу вежарий сайн хилар а. Дела реза хуьлда шу массарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Таханлерчу дийнахь и гергарлонаш дойккхалвелахь, шира ца делла уьш дӀакхоьхьуш ду, гуношна а, дуккха тӀаьхьена а гергарлонаш ду, тӀаккха уьш дено-дено толуш, цхьацца вай церан хьабалийна мехкарий а, зударий а вайгахь бу, тӀаккха вайнаш дӀабахана иштта гергарлонаш ду. И берш а ду хьуна гунош кхаьбна. Ахь шайга эвлаяъ доьссича ду хьуна, гунош хьалха иман дилла а лиъна. И дерг ду хьуна, хууш дерг ду иза массарна а ду хьуна. ТӀаккха берш а ваьллачу хенахь ду хьуна, цуьнан долчу гергарлонна гунош иман а диллина дуьххьара. ЧӀагӀделла кхин ду хьуна, цул хьалха мел диллина и вайна дийца хуур дац ду хьуна, ешна царна гӀо-гӀуле хаа там бу иза. Цхьаболчара шайна хаахь ца хаахь дуьйцу, я гуной доккха тайпа а ду, сийлахь долуш тайпа а ду, нахала велла а дац, нахала оьшуш дац, вай ваьш дерш а ду, Дала мукъ лахь. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. صدق الله العظيم. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك. ХӀокху балхана хӀара гӀуллакх дӀакхоьхьур ду аьлла нигат дина Делан дуьхьа, и гергарлонаш дӀатийса а, хӀокху бусалба нехан барт хилийта а, кегийраш нийса новкъа бахийта, масалш гайта а вовшахбеттар бу аьлла нигат дара тхан дина. Тхо иштта масийтта а ву тхо и дика долуш. ТӀаккха тахана цхьа чӀогӀа хазахетар хили къаьстина, шу даьхкина, хӀара вайна дагахь боцу цкъа а кхузахь хилла а боцу, хийра хьеший а баьхкина кхузе. ТӀаккха церан чӀогӀа пайдехь дийца къамелаш а хили, кегийчарна хьаэца масал долуш, къамелаш а нисдели, Дела реза хуьлийла царна, Дала могуш-маьрша цӀа кхачабойла, Дала некъ дика а хилийтойла церан. Кхул тӀаьхьа а Дала мукъалахь, вай Делан дуьхьа, май баттан тӀаьххьара кӀиран де дӀакхайкхийна ду шуна, гуной цхьаьнакхетар бу аьлла, цхьаьнакхетар бахьана вай хьалха ма-аллара, хӀокхахь ма-дийццара, массо а бусалба нехан барт хилийта а, бусалба нехан, тӀаккха вовшах марзо сов ялийта а, тӀаккха ваьшна ийман чохь вай нисдалийта а, нийса новкъа даха, вайна хьекъал, кхетам хилийта а, масалш баккхийчаьргара хьаэца а, кегийнаш вочу хӀумах ларба а, царна дайша лелийна долу хӀуманаш а, и масалш а дукха хала кхузахь дуккха а дийцира и баккхийчарна хьалха заманахь хилла баланаш, уьш бовзийта а, тӀаккха хӀинца и дукха кӀелонаш ю-кх кегийчу нахана йина, и церах уьш ларбала хаийта а бохуш, иштта лелош ду хӀара ша дерриг. Дала мукъалахь хаза гӀуллакх хили кхунах, хаза, дуккха а баьхки, тхуна мархийн бутт хиларна, иштта гӀайгӀа а ю хӀокху балхана, делахь а Дала ял совлур ю, Дала шен дуьхьа дойла, Дала ийман чохь нисдойла вай, юха хенашкахь, Дала мукъалахь, юха шарахь мархийн бутт боцуш нисло хӀара, тӀаккха хӀинца кхузахь барт хилира, массара ша-ша бен ца олмеш гӀахь бежанаш а яйина, сагӀа а доккхуш, май баттан тӀаьххьара кӀиран де вай Дала мукъалахь оцу хене ваьлларг цхьаьна метта хан йоккхур ю, Дала могуш-маьрша а леладойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла, Дала хӀокху балхана хӀара гӀуллакх нахана дӀагайта а, лело а, хӀара гӀирс а йина къа а хьуьйгуш долу шуна Дела реза а хилла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг ша дерриг. Гендаргной вай вежарий бу кхидолу. Гендаргной шаьвиг подряд дон ши дважды. Хета хьуна, тхо тӀехь бохуш ду. Эца муха хилла хьуна аьлча, 1239-й, 40-й годашкахь уьнзаре боккха тӀом хилла, монгол-татараш, степнякаш тӀе а баьхкина. Цигахь дуьххьара кипчакаш вайга хьан а бевлла, вайнахаш царна цхьаьна дуьхьало а йина, юхатохабелла цаьрга. Цул тӀаьхьа оцу цара тӀе стаг вахийтина царна, иштта вай цхьа къам ду, цхьа дин долуш ду, шу хӀунда деза шайна дуьхьал, шайн дашо совгӀаташ дийр ду шуна аьлла. Уьш эцна, учёный царна юкъахь дуьххьара дуьнен чу бина тешнабехк цӀе йолуш хӀума а ду и лелларг. Уьш цаьрга хьан а бевлла, эццахь эшийна дукха вайнах байина, оцу лата баханарш буй, уьш байина, биссина доьзалш вай хӀинца тӀом беш муха долу хӀара. Иштта хьал бахана Нашха вай дӀалевчӀаш ца дуьйлуш меттиг хилла, ши перевал дехьа ваьлча го баьккхина бердаш долуш эца хиллачун шуна гина хир ю и. Недоступный меттиг ю, тӀебогӀуш ши никъ ларбичхьана йолуш. Эцу чу цкъа а мостагӀчун ког левзина бац, ша веана веанчун воцчун. Эскар ца деана оцу чу. Эццахь хьала яханчу тера ду и, оцу гуночун велла хир ву и тӀам аьлла хета тхуна, хӀунда аьлча вежарий болуш хьабаьхкина, ХӀинца, масала, гендаргношна тӀе мостагӀалла а деана, пха боьжина олуш хиллий, хилла. И тӀе а боьжина, и тохучу хенахь гуношка орца деха баьхкина, цкъа 60 еттабелла гунош, цкъа юхабаьхна 40 еттабелла. Вежаралла чӀогӀа лелайна ду. Нижалой жима дехьа болуш хилла, цаьрца а вежаралла лелайна. Но хӀинца вайна тахана гох да цхьаъ ца хилла. Я оцу дас Нашха дӀакхаьчча семья, бераш далош хьаеана йолу зуда дӀатаре ма езий, вай нохчийн ма дац, дӀатосуш Ӏедал дац. Цкъа а цкъа хьан са аьлла а дац, ваша санна лелла, мел генара нохчо велахь вовшийн хилла ду-кх и дуй. ТӀевесний хӀусамна, всё, и цуьнан цхьа кӀеззиг билгалъяккха хан дӀаяллалц, ша тайпа полномочиш йолуш хилла. Иштта тхуна хьан хетарехь, оха ойла ярехь, иштта и семья дӀанисъелла кхуза Нашхахь. Юха Ӏаьндийн тептарш тӀехь карийна вайна. Оцу гундал бохуш, вай дуьххьара, вай анализаш и хӀума тӀекхиа дуьйла Нашхана тептарш вайна довззалца, гундал гуно цхьаъ ву бохуш хьадаьхкина дара-кх. Гуно хилча, гуной дагӀар, гундал хилча, гундал некъий ма дац вай. И шалха хӀуманаш яхара цигахь. Хан ца нислора, и хӀун ду ца хаьара, ойланаш йора оха чӀогӀа. Юха дӀаладоьгӀна, юха Нашхана тептарш тӀе, вай Нашха а дахана, массо а Ӏаьнде а дахана, Хунзахе а дахана, Дагестанехь, Магома Ахверди олуш хилла волу, самый приближённый стаг ву имам Шамил хилла, цуьнан юххе хилла. Цуьнан канцеляри дӀаяьхьна меттиг карийна, оцу тӀехь жима хӀинца юха тӀехь бохуш ду. Эццахь яздина карийна, оцу гундала Абулах бохуш да вара, примерно 1350 годехь. Монгол-татарил чӀогӀа хилла хӀокху дуьненна зен деш долу хӀума чума олуш йолу. Ӏаьржа олуш долу. Оцо аренгара орце кхаччалц массо а дийна долу хӀума дӀаяьлла дера аьлла, специальный учёныйш бу, контагонисташ олуш, и Ӏамош, и толлуш, цара яздина дуккха а белхаш бу, Ӏилман белхаш. Цара дуьйцу аренгара хьуьн чуьра акхаро а еллера, хи чуьра чӀерий а дилла, адам цхьана цхьаъ ца виснера, ламаш хьала ца кхечира иза. Россияхула хьала, полярный круган юххе лесной зоне йоьдучул цул дехьа а ца яьлла. Эццарнаш биссина дийна, вайнаш лаьмнашнаш биссина дийна. Цундела Нашхарнаш ца белла, Маркажарнаш ца белла, оцу чумах ваха-ваханарг леш хилла. Цундела хилла и Лемохк аьлла цӀе яхана хилла оцу лахарчу мехмахкана. Лемохк эца ваханарг леш хилла. Цундела ваха ца бовлуш, и Тимирлан маца вахана хаьа вайна дӀа. Иза дӀа Китайна тӀела, Индина тӀела шен хан дӀаяьлла дӀавахана. Оцул тӀаьхьа юха гундал ваха веана нийсо. И гундал ву ваха веанарг оцу хенахь. А гуной, оцо хӀун дина, Эссинчо цуьнан шича хилла аьлла, яздина ду, дийцина ду вайн гуноша. Эццехь цхьанхьа меттехь вайн гуноша дуьйцучохь, Ӏаьнча дуьйцучохь яздина дац, вай пайхамар цӀийнах, Турпал-Ӏелин цӀийнах дара бохуш, цхьа цо Хожаевс цхьа яздина хӀуманаш дара кхале. ДНК-но ца гайта иза вайн гуноша, ца яздина иза цхьана меттехь. Цундела эццахь юха хаттарш кхолладеллера дуккха а, хӀун ду те, мила ду те? Эссинчочун тӀе а воьссина, шен шича волчу Ӏийра иза, сехьа махка дехьа велира иза аьлла. Эссинчочо аьлла, дехьа ма валахь, и Лемохк хьо лийр ву, юха ахь у деана, тхо а лийр ду, вай лийр ду аьлла. Цо хӀун ду, лачкъе ваха а воде, хуьлийла царна ваха а воде, Ильиновка дукъа а вале, оцу аренга хьан хьожа и, цхьа кӀур болуш, вехаш, стаг вехаш меттиг юй те алий. Иштта яздина ду оцу тептарш тӀехь, ма-дарра хууш верг АллахӀ ву, вай ваьш гинарг, вай дешнарг дийца гӀерта вай, хаийтина, довзийтина кегийчарна. Эццахь цхьа а вехаш стаг ца кара, ца го цунна дӀарга, юха Гумсаца хьала а воде, Эссинчу шен хьешана тӀе воьду иза. Эцо бехк боккху, хьо хӀунда ваханера? А, ун деана хир ма ду. Ша хиг хир ду, хӀунда вахана, и мохк шайн хилла мохк бу. Ая, эццахь йолу момент. Шайн хилла мохк бу иза, цхьа а вуй те цигахь аьлла, хьажа ваханера ша. Хьо хӀунда ваханера аьлча, ша цхьаьнга хаийташ воьдий, да вер вара, тӀаккха шен бу эр дара, шен хьалоцийла хир дац аьлла, яздина ду эццахь. Хууш верг АллахӀ ву массо а хӀума, и ша дерг сен хилла къамел. Эццахь цунна хӀума а ца хилла, цунна аьтто, повезло олий гӀазкхаша, чума отступить дина хилла. Юха и гуьнна ЦӀевдана сехьа а вале, цигахь юрт йиллеш, кхалгӀа дене валла, цигара юха хӀокху гуьнна хьан вогӀу иза, гундал, и тӀерачу гуьнна иза дехьа хьалавалла. Хьажахь, цул хьалха хилла долу хӀума дуьйцу, и гуно вуй, 82 поколение хьалха хилла волу, вай тӀе 25 шо оьцу поколение историкаш. 2000 шо хьалха хилла, или до нашей эры, или начало нашей эры ду иза. Оцу хенахь гуно чӀе а билло хьан веана боху хан юй, цуьнан тешаллаш вайн гун чохь карадо. И чурт. Вай элира, ХӀийлахахь, Моцархахь, МӀастахь, оцу тӀехь питограф эццахь бен яц, гӀаьрбийн кӀентий бен дац и тайпа сурт. Эртин-Корта Нашхахь ю, дуьххьал веана гуно вуй чӀе а биллоца, Макажахь сеца, цуьнан 14 тайпа кхиъна. Гуно сехьа а ваьлла, жима кхузахь ваьхна, Аренга а ваьлла, Сулак кхача цӀе ярташ йоккхуш дӀавахана. Иза историяхь зафиксировать дина ду.